karon magluto na punta sa akong pinakapaborito nga combo nga sudan. Kana bitaw maka extra rice gid ka o kinaon. Kay hilig man kaayo kog mga gulay unya kaning utan Bisaya mao jud ni ang pinaka number 1 nga akong ganahan. Nya pag bakasyon na gani dapat every week makakaon gid ko ani kay mao man gid ni akong gipangita perminti uy. Utan is life man gid kaayo ko uy nya parisan din nato na siya isda nga dalagang bukid. Lami jud kayo ni siya i-partner sa gulay uy kanang pinirito bitaw nga isda nya bisan pag tilapia pa na siya adaog kaayo na. Magluto dayon ta sa atong utan Bisaya ug ang akong style ani guys ako ginanggisahon ang mga lamas kay ginahan man gud ko nga mohumot gud ayo ang akong sabaw mao nang lasa gud kaayo na pero optional ra pud na siya guys kay sa binisaya man gud pakuluan na siya diretso kamo nay bahala kung unsa ang inyong gusto ug pag magluto gani ko ani guys dili pud kayo nako daghanon ang tubig kay dili ko ginahan kanang sabog bitaw gud kaayo pero kung pangbaligya na ang inyong lutuon abutangin na siya isa ka balde bagon ko ng ulo ninyo ron finishingan dayon nato na siya patula og alugbati og sayang kaayo kay wala man tay kalamunggay diri oy pero okay na kay nang atong utan Bisaya o partneran din nato na siya itlog maalat para piti gid kaayo ang atong kinaon karon tura ay mao na din na siya atong paniud to karon grabe kalamiana oy mura gid kaayo kag nasa probinsya pati bahaw ug dukot makahurot gid kaayo kaani kaon na dung